Tahukah kalian, saat terkena sinar matahari, sisik ular pelangi yang berwarna gelap dapat memantulkan cahaya pelangi yang berwarna hijau, kuning, atau merah. Ular ini sering mendiami daerah rimbun dan dekat sumber air. Ular ini dapat memakan ular lain yang lebih kecil darinya. Memiliki warna pelangi membuat ular ini populer sebagai peliharaan di kalangan pecinta satwa.